Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. Apabila pada kawan yang kaya itu, maka ikam itu belum lagi duduk di majelisnya zuhud. Thumma la amanu alaika an tabtabiha. Wa qala aidan ad-dunya kal arus wa man yatlubha masyitatuha ma syaqatha mudah, ya kan? Ya kan? Bermula dunia itu seperti pengantin, barang siapa mencarinya niscaya dunia itu menyuruhi kan? Menyuruhi wazahir fiha yastamu wajhaha. Ada orang yang zuhud itu mahirangi muhanya si pengantin tadi, wayan itu sa'aroha, sama lawan mencabuti bulu-bulu matanya dan bulu-bulu nang di kepalanya. Wal yakhriku saubaha, dan memacul atau menghancur pakaiannya. Ada wal arifu, orang yang ma'rifat kepada Allah, yastaghfiru billahi ta'ala wa la yartaqitu ilaiha. Inya itu urusannya hanya menghadap Allah, lalu kada memandang lagi kepada yang lain. Qala Syarif ma rastu kulla syai'in min amri zuhdi faniltu minhu ma urid illa zuhda finnas. Aku sudah mendandani napa aja sesuatu daripada urusan zuhud, maka aku kawa aja mencapainya. Kacawali nang kada kawa lalu aku nih zuhud dari manusia itu nang ngalih benar. Artinya malakas bagaul ini ngalih benar. Apalagi fa ini lam ablughu, ini sidin ini mengesahkan diri sidin kada menghantam orang kada. Fa ini lam ablughu wa lam utikhu, artinya aku kada kawan itu. Wa qala Qudai rahimahullah ja'alallahu asy-syarra kullahu fi baitin wa ja'ala mithlahu bad-dunya wa ja'ala al-khaira kullahu fi baitin wa ja'ala mithlahu az-zuhda fid dunya. Seluruh kejahatan itu dikumpulkan di dalam satu rumah nang tertutup. Adapun pembukanya yaitu cinta dunia. Dan kebaikan itu dijadikan Allah dalam satu rumah yang tertutup, pembukanya adalah zuhud pada dunia. Fahadha ma'aratna an nadhkurahu min haqiqati zuhdi wa hakami. Nah itulah yang kami maksud daripada riwayat-riwayat zuhud itu dan hukumnya. Wa idza kana zuhdu la yatimmu illa bitawakkul fa nashrah fi bayanihi insyaallah ta'ala. Apabila zuhud itu kada bisa sempurna kecuali hati berpegang kepada zat Allah Ta'ala. Maka sekarang kita memasuki akan pembicaraan tawakal. Kitabut Tauhid wa Tawakkul, wa huwa al-kitabul khamis min rubu'il munjiyat min kutubi Ihya'i Ulumuddin. Perkataan yang akan datang ini pembicaraan masalah tauhid dan disambung dengan tawakal.
Itulah kitab yang kelima daripada Saparapat, daripada kitab Ihya. Nang Saparapat ini isinya membicarakan munjiat, nang menyelamatkan. Bukan Ihya ini 4 juz. Juz nang keempat khusus membicarakan sifat-sifat nang menyelamatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah mudabbiril mulki wal malakut. Segala pujian itu hanya milik Allah, Tuhan yang mengatur alam yang dilihat oleh mata kepala dan alam yang dilihat oleh mata hati. Semua alam itu Allah yang mengatur sendirian. Al-Munfaridu atau Al-Munfaridi bil izzati wal jabarut. Allah Ta'ala itu tunggal, mempunyai kemuliaan dan kebesaran. Ar-Rafi'i li sama'i bi ghairi iman. Allah Ta'ala itu mengangkat langit ini tidak ada pakai tihang. Al-Muqaddiri fiha arzaqal ibad. Allah mentakdirkan padanya akan rezeki hambanya. Wa fis samai rizqukum. Artinya di atas langit itu ada lauhul mahfuz. Di lauhul mahfuz itu sudah tulisan rezeki itu ada sudah di sana. Alladzi sarafa a'yuna dzawil qulubi wal albab. Allah Ta'ala itu memalingkan arah penglihatan orang-orang yang mempunyai akal pikiran dan anulahabatil wasaiti wal asbab, daripada pandang parantara dan sabab, ila musabbibil asbab, pandangan orang itu sampai kepada zat yang membuat segala sebab itu. Wa rafa'a himamahum anil iltifat ila ma adah. Allah mengangkat akan maksud mereka itu daripada menoleh akan apa aja yang lain dari Allah. Wal i'timadi ala mudabbirin siwah, serta pulang berpegang atas orang-orang lain dari Allah yang zahirnya mengatur, hanya memandang kepada Allah saja, minta. Jadi manakala hati mereka itu tidak memandang sabab lagi, tetapi memandang yang maulah sabab, lalu falam ya'budu. Nah, jadi itu adalah dari karena sudah pandangannya itu musabbibil asbab, maka mereka tidak lagi mau tunduk kecuali kepada Allah sahaja. Ilman bi annahu al-wahidul fardus samad, karena inya sudah yakin bahwa Allah jualah yang bersifat asa, lagi tunggal, lagi mengabulkan segala hajat. Al-ilahu disembah, wa tahqiqan bi anna jami'a asnafil khalqi ibadun amsaluhum, dan orang itu yakin bahwa semua makhluk
sama aja lawan dirinya juga. Kenapa samanya? Yaitu la haula wala quwata juga. Sama. Antara besi lawan awaknya pandangannya sama. Bahwa awaknya ini kada berdaya, besi tangan kada berdaya juga. Sudah sama pandangannya. Awaknya kada berdaya, nasi tangan kada berdaya juga. Nya sudah pandangannya sampai kepada musabbit tadi. Walaupun nasi itu sabab bagi kenyang, tapi inya kada memandang lagi kepada sabab. Walaupun lading tadi sabab bagi luka, tapi inya kada memandang lading lagi. Jadi inya kada menyalahkan lading, kada muji nasi. Lading kada disalahkannya, nasi kada dipujinya, karena inya pandangan kepada nang maulah nasi lawan nang maulah lading. Lalu betapa indahum ar-rizqu, kada ada harapan makhluk ini kawa maulah rezeki, apalagi memberi. Wa annahu ma min dzarratin illa illallah khalquha. Apa aja benda yang paling halus ciptaan daripada Allah. Kedada yang lain daripada ciptaannya, iya kan? Wa ma min dabbatin illa 'alallah rizquha. Setiap binatang illa melainkan Allah minallah, ala bimakna min, melainkan dari Allah jualah rizquha. Nang maum paninya falamma tahaqqaqu annahu li rizqi ibadihi dhaminun wa bihi kafilun tawakkalu alaihi. Lantaran mereka itu sudah punya keyakinan hati bahwa zat Allah jualah yang menjamin rizki hambanya, dan Allah jualah yang mengurusnya. Nah, karena ada keyakinan ini, tawakkalu alaihi, lalu mereka itu berpegang kepada Allah. Taqalu, maka sebagai ciri-ciri tawakal itu adalah bacaan muntung hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jadi hasbunallahu wa ni'mal wakil ini apabila orang sering membacanya, niscaya diberi Tuhan sifat tawakal. Karena tawakalkah, zuhudkah, tauhidkah, napakah, semuanya itu yang mempunyainya Allah. Apabila Allah kada memberi, kada awal, pokoknya kada bisik. Kalau pang kita ini tawa baulah tawakal salomonan ulahan kita, kada kawa. Kesemuanya ulahan Allah, barian Allah. Nah, barang siapa membaca hasbunallah wa ni'mal wakil, maka diberi Tuhan sifat tawakal. Karena apa? Karena kata-kata ini menunjukkan hati berserah lawan Tuhan. Wassalatu ala sayyidina Muhammad qatihil abatil. Rahmatnya terus-terusan kepada Nabi Muhammad. Memaham terus-terusan ala tepang muta'alliqun bimahlubin, takdirnya kainun itu terus-terusan kalau. Nah iya,
Jadi Nabi Muhammad itu kada pernah putus daripada rahmat Tuhan. Minta lamun kita para lawan Nabi sarawin sawab sawab sarawin kan datang tiasnya minta. Apalagi menurut penderan orang-orang yang katuha-tuha di bulan Safar ini banyak-banyak salawat, karena bulan Safar ini bulan bala, bulan panas. Jadi harus banyak-banyak membaca amalan nang dingin, yaitu salawat. Wassalamu ala sayyidina Muhammadin qati'il abatil al-hadi ila sawa'is sabir. Rahmat Tuhan itu kada pernah putus kepada junjungan kita Nabi Muhammad, yang Nabi Muhammad itu tugasnya adalah menghapuskan segala kebatilan dan menunjuki kepada jalan yang benar. Sawak maknanya benar. Wah, lain sawah nang belilit itu lain. Wa ala alihi wasallama tasliman katsira. Dan pada ketinggalan, kalau Nabi Muhammad itu terus menerus dapat rahmat, maka pula warganya pun terus menerus juga dapat rahmat. Oleh sebab itu pula warga Rasulullah apabila menuntut ilmu kada lawas, lalu paham aja. Orang sudah rahmat bertumbuhan. Apabila beribadat, mengaramatnya itu sikap jua. Nah itu kenapa? Rahmat bertumbuhan sudah. Wa ala alihi wasallama tasliman katsira. Amma ba'du inna tawakkula manzilun min manazilid din wa maqamun min maqamatil mukminin. Sesudah yang demikian, ketahui bahwasanya tawakal hati itu adalah satu tempat panyinggahan. Nah, ingat adalah ini tempat singgah. Artinya orang berjalan itu ada penyinggahan di tengah jalan. Jadi kalau orang tawakal itu sampai lawan Tuhan tak baluan lagi, itu masih di tengah jalan lagi. Oleh sebab itu diketahui di sini tawakal itu adalah tempat penyinggahan, tempat peristirahatan, bukan tujuan artinya. Dan itu adalah satu tempat, ya kan? Satu tempat itu daripada tempat-tempat orang yang sudah berkeyakinan makom. Artinya masih di perjalanan juga, belum sampai ke tujuan. Tapi tiap-tiap orang yang berjalan mesti melewati nang ini. Lamun kada melewati napa-napa, berarti orang itu kada berjalan. Iya kalau, ya kalau misalnya aja kita berjalan hendak ke Banjar, mesti melewati dulu kita Banjarbaru. Ya kalau, lamun Banjarbaru kada dilewati, berarti kita itu kada berjalan napa-napa di rumah aja. Cuma tujuan kita harus ingat, aku ini tujuannya apa? Tujuan Banjarmasin. Kalau sampai di Banjarbaru, nang tahu apa aja raminya Banjarbaru, jangan bertahan. Mintu artinya rami banget. Di makam sini rami banget. Pokoknya tiap-tiap makam itu rami semuanya. Makam zuhud, makam tawakal, itu semuanya rami. Nah,
Keramaian yang di makom sini jangan mempengaruhi kita selalu ampih berjalan. Misalnya aja kita hendak ke masjid sembahyang Jumat, ya kan? Mulai di rumah kita ini sampai ke masjid melewat apa misalnya satu kampung. Kalau orang dalam pagar hendak ke masjid Martapura melewati kampung Melayu. Nah di kampung Melayu ini sebelum kampung Melayu ada dulu apa namanya Muara Kambangan. Nah di Muara Kambangan ini macam-macam keramaian, rame-rame. Di kampung Melayu macam-macam, tambah rame lagi. Nah tambah rame. Nah keramaian ini bisa mengundang kepada orang yang hendak ke masjid Martapura batahan di situ, limbahnya batahan di situ, lalu berjalan sampai ke masjid Martapura udah sudah. Jadi kada sampat na pengaruhnya sembahyang yo. Nah itu misal aja. Oleh sebab itu Rasulullah SAW napa aja nang didengar sidin, napa aja nang dirasa sidin, napa aja nang dilihat sidin di tengah jalan di waktu Isra sampai kepada waktu Mi'raj, sidin kada batahan. Sampai kepada makom nang Jibril pun pada sampai di situ. Nah, ada dari riwayat Nabi Muhammad itu istirahat di Masjidil Aqsa sekian jam. Omong-omong lawan bubuhan malaikat, lawan bubuhan nabi-nabi rasul-rasul batahan di situ goreng telada. Malahan riwayatnya Isra Mi'raj ini bakas kerabahan sidin itu panasnya belum hilang lagi datang saja. Artinya kada bersinggah-singgah di jalanan itu, kada bersinggah. Jadi kada terpengaruh dengan apa yang dirasa, kada terpengaruh dengan apa yang didengar, kada terpengaruh oleh apapun yang dilihat. Pahamlah. Wa anna ila rabbika muntaha. Oleh sebab itu kalimat tauhid dimulai dengan kalimat huruf la. Ujar orang bari huruf la itu potongannya kayak gunting, ya kalau persis gunting, ya kalau. Nah itu. Nah pegawaiannya gunting memutus hubungan. Karena ada lagi hubungan hati kepada masih Allah, hanya kepada Allah. Kada ada lagi hubungan kepada asbab, hanya kepada musabibnya aja. Itu isyarat huruf la. Dia benar gunting. Samunyaannya adalah nang ma'atur siapa tadi? Jangan lupa nang ma'atur itu siapa tadi? Allah. Nang ma'atur itu Allah. Bal huwa min ma'ali darajatil muqarrabin. Bahkan tawakal ini adalah tempat yang paling tinggi daripada segala tempat-tempat orang yang muqarrabin. Muqarrabin. Wa huwa fi nafsi dhamirun, dan bermula tawakal itu fi nafsi pada hakikatnya, fi nafsi pada hakikatnya, ghamidun hancur. Tawakal itu kalau memandang ilmu hakikat, tawakal itu hancur. Artinya tawakal itu cuma sambatan. Lamun bandanya kada mau jua.
Imam Ghazali pada kan sidin hancur itu. Min hasil ilmi, nah itu kalau kita mengambil jihad ilmu tauhid, maksud al-ilmi sini ilmu tauhid. Summa huwa syaqqun min hasil amal. Kemudian sesudah demikian inya tadi hancur, itu kalau kita hendak memakainya sulit. Barang hancur dipakai di mapa sulit kada? Nah sulit. Wa wajhu gumudi nang jadinya itu napa? Ngalih min hasil pahmi, artinya dipaham memang ngalih. Anna mulahadatul asbab wal itimad 'alaiha syirkun bit tauhid. Kalau hati kita masih berpegang kepada sabab, itu ngarannya syirik pada tauhid. Jadi tauhidnya itu bercampur ngarannya. Kalau terpandang sabab lah, kalau terpandang sabab lah, wattasaqulu anha bil kulliyah fa'nun bis sunnah wa qadahun bis syar'i. Lamun misalnya pulang kita itu berpacul daripada sabab, iya kan? Berpacul dari sabab artinya kada memakai apa? Sabab, makan kada, minum kada, guring kada, kada bersabab, kada bersabab lalu. Itu ngarannya merusak sunnah dan merusak syariat hukum. Pulang nih. Jadi sabab ini harus ada, tapi jangan dipingkut. Minta aja Bang Ali benar ini. Tungkat ada di tangan, tapi hati kada pingkut ke tungkat juga ngalih benar. Ngalih benar, tungkatnya di tangan, hati kalau umpat berpingkut ngalih benar. Itulah tawakal, berat tawakalnya berat di sini. Tapi lamun Tuhan memberi, itu kada ada urusannya. Lawan Tuhan itu kada ada nang barat itu kada ada. Kurang mendulang, lalu melinggang melinggang. Hatinya itu kemana yuk? Linggang hatinya itu intan kah? Nah intan. Matanya melihat linggangan, matanya melihat banyu, matanya melihat batu, nang di situ. Tapi hatinya melihat intan. Artinya yang dimaksudnya itu adalah intan. Walaupun intannya ada terlihat, tapi ada. Kenapa? Nah, ini ada. Di mana adanya? Di mana adanya intan? Padahal masih melinggang. Di mana? Jawab. Kira-kira jawabannya nangka ini di harapan. Nah, di situ anggapnya. Ya kada, ya kada. Karena mengharap akan intan, lalu ingin tadi ada di hatinya. Demikianlah. Kalau kita mengharap Allah, Allah itu berarti ada di hati kita. Walaupun mata kita kada sampai melihatnya. Itu misal benar aja lah supaya kita paham. Kayak orang mendulang tadi. Mata kepalanya melihat linggangan, lawan batu, lawan banyu, lawan kuya, lawan macam-macam di situ macam-macam. Tapi hatinya kan ke situ, hatinya tak intan. Di mana hendaknya intan? Di harapan. Di harapan situ. Apalagi ada orang mengolehan
Lalu inya itu melihat oleh hari kurangnya waktunya melinggang itu asal bayang di tulang itu ada di mana. Di linggangan sorong itu misal dua. Nang kita maksud ini kan adalah waktu mata kita memandang sabab, hati kita bukan memandang sabab. Itu maksud. Misalnya jangan itu tadi. Jadi kita itu mengerti sabab, tapi harapan kita nang maulah sabab. Nah, itu ya. Itu pendernya talah, pendernya tetap sabab tadi digawe, tapi nang diharap adalah Tuhannya, bukan sababnya ini. Makan nasi, ya kan? Nang diharap Tuhannya, nang manganyangi kadalamun nasinya minto sumbahyang pulang, ya kah? Sumbahyang pulang digawe nang diharap Tuhannya nang memasukkan kasur kadalamun sumbahyang nenek nang memasukkan kasur Tuhannya. Nah, jadi harapan tadi kepada Tuhan, tapi tetap gawian ini digawe gitu. Jadi amal wajib ada dan wajib tiada. Macam apa aja. Wajib ada di mata, wajib tidak ada di hati. Min alamatil i'timad alal amal nuqsanur raja inda wujudiz zalal. Ini pandarnya, samunyaan itu adalah kismah ilahiyah. Tuhan sudah nang ampun bagian. Nini dibarinya tawakal, nini kada. Nini dibarinya sekian persen tawakal, nini sekian persen itu samunyaan sudah. Matinya tapi jasidin, jalannya adalah meminta lawan Tuhan dengan jalan membaca sering-sering hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lalu ini kena diberi Tuhan tawakal. Hati kita itu lalu mau tawakal lawan Tuhan gara-gara penjuluknya tadi, yaitu hasbunallahu wakil. Model penjuluk gugur buahnya. Nah, buahnya itu apa? Tawakal tadi. Mudah-mudahan samunyaan kita diberi Tuhan selamat, batin kita dan zahir kita, dunia dan akhirat. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.